Mae'r brif eisteddle dan I sang, a does na ddim un bwlch gwag o gwmpas y prif gylch. Prynhawn fi mercher, Prynhawn y cobie. Mae'r cylch yn gyfan ac yn barod I groesawu y meirch hun I berfformio o flaen y dorf. Yn gwmni fi I fwynhau y gystadleuaeth drydanol mae heddi, mae David Oliver ac Owen Griffiths. A David ac Owen, I ni'n gallu timlo yr egni, a mae wir I weid bod yr wythnos mewn ffordd yn adeiladu lan tuag at y Prynhawn yma, Prynhawn y cobie. Yn bendant, mae pawb, os ydych chi'n gysylltiad ac yffel neu ddim, mae pawb yn gwybod I mercher yn diwrnod mawr y cobie fan hyn, a bod uchafbwynt hynny yw dosbarth y meirch yma yn y prif gylch, a mae'n braf a gweld gymaint o bobl yma unwaith eto yn gwylio. Yn ddiddorol Owen yn dwi fel mae'r holl beth wedi adeiladu a cynyddu ar hyd y blynydde. Mae'n tyfu a thyfu drwy'r amser. Ydy, mae'r naws yn drydanol yma yn y prif gylch ar hyn o bryd, a fel nes I sôn, mae'r peth yn tyfu o hyd. Wyt ti'n meddwl bod ti wedi cyrraedd eich hafbwynt y peth rhai blynydde yn ôl, a wedyn y flwyddyn ar ôl ni, mae hyd yn oed yn fwy eto. Mae llygad y byd ar y gystadleuaeth yma. Felly, o'n i'n sôn wrth yn gilydd yn gynharach, mae'r byd I gyd yn gwybod am y diwrnod yma. Maen nhw gyd yn gwybod bod y cobiau Cymreig yn y sioe brenhinol. Dwi'n meddwl bod yna'r un sioe yn y byd a tyniad mor fawr â hyn. Mae'r cobiau Cymreig yma'n fyd enwog, a mi fydd yna bobl o Australia, o'r Amerig, yn codi yng nghanol nos I weld y gystadleuaeth yma yn fyw. Beth yw e am y cobyn yr adran dy sydd wedi dal dychymyg a mor atyniadol? Dwi'n meddwl jyst y tân sydd yn nhw, maen nhw'n bryd unigryw. Dwi'n meddwl bod yna bryd debyg, arall debyg nag oes Owen o ran cyffylau. A mae'r arddangosfa a'r sioe maen nhw'n gallu rhoi mlaen fan hyn rwan a'r pnawn Di Mercher yn rhywbeth na welwch chi unrhyw le arall. Felly mae'r cobyn Cymreig wrth gwrs wedi goresgyn llawer yn hyd y blynydde, wedi goresgyn rhyfeloedd byd, ond yn ffodus iawn mi oedd yn fryd cadarn, mi oedd yn fryd caled iawn hefyd, sydd wedi golygu bod y ceffylau yma wedi medru byw heb ryw lawer y sylw ar y mynydde ac ar y iseldiroedd. A yn ffodus iawn I ni, mae'r bryd yn dal I fod gyda ni, ac yn dal I fod yn atyniad. Mae llawer y bobl yn agos iawn i'r bryd Cymreig yma, nid yma yng Nghymru'n unig, ond ar draws y byd. Maen nhw'n dal I ddod o'r cylch casglu. Mae'n rhyfedd I chi weld, bydd lot ohonyn nhw'n cymryd I amser yn ddo lawr I gael just yr impact na oedd o fewn, so? I ni'n gweld na bob blwyddyn yn dod I dylan ôl, ac yna, dyma ni. Felly y ceffyl yma, dwi'n meddwl mai Giler Mathias yw hwn. Hwn yn geffyl sydd wedi ennill yma yn y gorffennol gan y Flapin yn ei arddangos. O'r frydfa Giler ath a hi y llynedd, gyda Giler Lotti, ond Giler Mathias fydd yma lenni. Wyt ti'n clywed ymateb bobl sydd yn y brif eisteddle yma? Nid yn unig yr rheini sy'n cefnogi y meirch, ond yr ymateb yn gyffredinol fi'n credu i'r gystadleuaeth ar dosbarth. Mae'n braf bod gen pob un ydych chi'n weld, os dawn na ceffyl fewn sydd yn mynd yn dda, yn fflio, yn hedfan I fewn, mae'r dorf yn ymateb. So, a mae hynny peth, byddwch chi'n arddangos Owen, ys am byd debyg nag oes, I glywed bod yr eisteddfa blwyddyn am eich ceffyl chi, o, mae'n hyfryd. Chi di arddangos yn y dosbarth arbennig yma? Do, sawl gwaith. Allu gwneud lap o'r un pryd yn ei cofio. Ond y pwynt mae'n rhaid I atgoffa pobl, mae'r cylch wedi agor yn gyfan gwbl ac mae'n enfawr, felly mae'n gofyn gymaint am y person sy'n dangos y march. Yndi, dwi'n meddwl adrenalin hefyd yn helpu chi I gallu o amgylch y cylch na. Ond y peth mwyaf unigryw am y bryd yma, maen nhw'n ymateb i'r dorf, maen nhw'n mwynhau'r foment. Wrth gwrs, mae'r rhai sy'n dangos yn mwynhau, ond mae'r cyffylau hefyd, maen nhw'n ymateb, maen nhw'n codi i'r foment a rhoi perfformiad
da ymlaen. A mae hwnna bown o fod wedyn ni yn help ar gyfer y perfformiad. Odi hynny'n gallu cael dylanwad ar y beirniad? Mae hynny'n gallu wneud, wrth gwrs. Mae rhai'n ymateb yn bositif, mae rhai wedyn yn gwywo. Ond dwi'n meddwl bod gyda'r brydiau Cymreig, maen nhw yn bryd sydd yn ymateb yn dda iawn i'r gynulleidfa, yn rhoi perfformiad da ymlaen drwy'r amser. Mae yna dipyn o stamen am perthyn nhw hefyd, a gyda llawer o'r ceffylau mae allan nhw fynd drwy'r dydd. Mae yna sawl ffefryn yn y cylch yma, Lenny. Sawl un o'r rhain wedi ennill yn y gorffennol, ond un yn y llyn sy'n ni'n cael heddi. Dorian Lloyd. March Gwynfaes, dwi'n meddwl, yn gynnynyllid yma yn y sioe frenhinol. Felly Gwynfaes i'r ymwledig. Mae'r gatiau wedi cael sy'n golygu bod pob un o'r meirch yn y prif gylch. Dyma ni un o'r ffefrynnau eraill, Ronald Calzaghi. Scott Gibbons yn arddangos y ceffyl yma. Y ceffyl yma wedi bod yn curo ar y drws ers sawl blwyddyn. Ysgwni os mae Lenny fydd i flwyddyn e. Allwn ni gadarnhau mae 14 o'r meirch sydd wedi cyrraedd y prif gylch heddi yn y gystadleuaeth yma, yr adran dy. Geraint Davies yn beirniadu. Geraint Davies wedi cael wythnos hynod o brysur. O brydfa'r hyd ddi yng Nghwm Gwili yn Sir Gyfyrddin. Dyma fe yn cael yr olwg gynta ar bob un o'r meirch sydd wedi dod i gystadlu ar Prynhawn fi Mercher yn edrych yn blesh. So ni'n meddwl, dwi'n meddwl, sa Owen cytuno, yna dipyn o frwydr yn y dosbarth yma, Lenny. Mae'n rhyw 6 sydd yn trocio ar y drws. Os e? Fydden ni'n cytuno'n llwyr gyda ti fyna. Sawl un o'r rhain wedi ennill yn y gorffennol. Ambell un enw newydd, ond enwau sy'n dod i fyny i'r brig yn aml iawn. Y beth rhyfedd yw, mae yna dipyn o sŵn yn y cylch, ond gyda'r beirniau Mr Geraint Davies, mi oedd e yn y zôn yn dod e, yn ffocysu ar y cyffylau, ddim yn cael ei ymharu gan y gynulleidfa o gwbl byddwn ni'n dweud. Fydd e'n ffocysu ar y ceffyl ac yn sicrhau bod yr un sy'n ennill yn heddiannol o'r wobr gyntaf. Wel, mae pob un ohonyn nhw wedi cyrraedd, felly y cyfle cynta i Geraint Davies i gael golwg manwl ar y meirch wrth iddyn nhw gerdded o gwmpas yr eisteddle. Mae hon yn dipyn o dasg i'r beirniad eleni fydden ni'n dweud. Sawl enw cyfarwydd, sawl ceffyl sydd wedi ennill yma yn y gorffennol yn heddiannol. Felly mae waith wedi torri allan. Sawl brydfa sy'n hoff o ddod nôl i'r gystadleuaeth yma. Yr un enwau, yr un, dych chi'n gweld yr un brydfeidd, yr un enwau sydd yn dod nôl flwyddyn ar ôl blwyddyn, oherwydd bod yn magu stoc dda, neu yn gwerthu stoc dda i bobl, os liciwch chi. Ac mae'n braf cael gweld hynny bod yna rhyw draddodiad o gystadlu yn y dosbarth yma. O ran yr perfformiad, i ni wedi gweld nhw'n perfformio i ddechrau, ond beth am yr olwg, beth am y paratoi pan y ti'n mynd nôl blynydde gyda'r magu a'r deiet, achos mae'n bwysig paratoi y meirch tu fewn a tu fas mewn gwirionedd. Wel, beth sy'n rhaid i gofio gyda rhai o'r brydfeidd yma, mae yna genedlaethau o fagu wedi bod. Fi Gymru ni, er enghraifft, brydfa Geler, allu di fynd nôl, fwy na thebyg, 10 cenhedlaeth o fagu yng Ngeler. Felly, nid mater o paratoi'r ceffyl yma, maen nhw wedi paratoi'r ceffyl yma ers blynydde maith. Rhai o'n nhw dros hanner can mlynedd wedi cadw i llinach arbennig, i llinach nhw hunain, wedi cysadlu'n gyson, wrth gwrs, wedi cael llwyddiant yma. Wedyn, gyda'r ceffylau, i ddod yn yma, mae rhaid mynd â nhw i sioeau eraill. Debyg iawn i'r Eisteddfod, wrth gwrs, wyt ti'n mynd i'r genedlaethol yn syth bin, nag wyt ti hon yw'r genedlaethol, wyt ti'n paratoi yn fach a adeiladu ar hynny. Mae llawer o'r ceffylau yma wedi bod yn sioe fel Llambed, Droeon, wedi bod
yn troi yn Lloegr wrth gwrs. Felly mae dipyn o baratoi mynd ymlaen I ddod i'r sioe yma. A'i cyfarwyddo nhw hefyd. I cyfarwyddo gyda'r dorf, a os nes I sylwi, mi oedd y mwyafrif o'r ceffylau yma'n ymateb i'r dorf, yn mwynhau'r foment. Fydde ambell I geffyl pe bydde'n dod allan am y tro cynta'n gwywo. Yr un o'r rhain wedi gwywo heddi. Gweld fan hyn, Teian Tomboy, allan o'r march Horeb Tomboy a Teian Diana, 1182. Yna 1188, Geler Mathias. O'r march, Geler Spark, a'r gaseg Geler Hannah. Dwi'n meddwl bod I just ar fin cael... Fydd y beirin yn gael rhain yn trotian allan bob un yn ei tro. Geraint Davies yn hapus I fynd. Dyma ni'r march Pennal Apollo. Cyfnogaeth Laura Matthew Russell, y march Pennal Welsh Guard yn gallu'r gaseg Pennal Supermodel. Rhaid cofio ymrheini sy'n arwen hefyd. I blin o'n barod siwr. A difyr gweld rhai yn dylanweddol agos I ben y march ac eraill yn rhoi rhyddid. Ie, yn dibynnu rili a sut mae'r ceffyl yn mynd a sut mae'n cael y gorau allan o'r ceffyl. Prynhawn Kingping yw'r march yma. Wedi bod yn llwyddiannus dros y blynyddau. Mark Roberts sy'n berchen o adro'r Pwllheli a Simon Pring yn ei arddangos. Bosib bod ni ffefryn fan hyn, Gwynfaes Cleddon Wledig wedi ennill yma yn y gorffennol, wedi mynd ar gil pencampwriaeth yn adran y copiau Cymreig. I dad wedi ennill yma yn y gorffennol Gwynfaes Culwch a'r fam Gwynfaes Elliw, ei ddwy Jessie Penfold. Gyda Derek Dykes yn arddangos ar ei rannau. Tipyn o gefnogaeth i'r march nesaf hefyd. Ie, teulu Merrick. Dwi'n meddwl mai Prynhawn y director yw hwn. Geraint Davies o beirniad yn cael golwg ar bob un. Wrth iddyn nhw trotio yn y gwmpas y Prif Gylch. Penlan Grieg the Dominator dan berchnogaeth Lisa Saint. Y march Thorny Side the Terminator a galla'r gaseg Penlan Grieg Della. Pob un yn teithio'n hapus? Ydyn, popeth yn mynd hyd yn hyn yn cadw egni. Felly, allwn ni ame bod hon wedi bod yn ddechrau trydanol iawn I Prynhawn y cobiau yn Llanelwedd eleni. Gethin Turner yn arddangos Bryn Meillio the Senator. Berchnogaeth Arwel Davies. Dod ag atgofion yn llifo nôl David o Arwen. Yndi, mae'n braf, mae'r awyrgylch o fod yn y cylch yna yn special. Bryn Jones o Llansi Ffraid yn arddangos ar rhan teulu Launder, Rhydeilian Morning Thunder. Treiafon Myrddin, yn berchnogaeth Daniel Richardson.
cyn enillydd arall yma yn y sioe, Gwynfaes Seren Wledig, eiddo i Meirion Dian a Caled Evans. Wedi ennill yma yn y gorffennol gyda'r tad yn ogystal, Gwynfaes Culhwch. A dwi'n meddwl bod yn brawd llawn i'r march arall, Gwynfaes Cyleddon Wledig. Felly 2 frawd llawn yn y gylch yma ar hyn o bryd, a'r 2 ohonyn nhw yn gynenillwyr yn y sioe frenhinol. O hwnna'n bleser i weld pan ti'n gweld cyffyle sy'n perthyn i'w gilydd, a mae'n gymaint o gysylltiad rhyngdyn nhw, a theuluodd hefyd. Ydy, mae'n unigryw hefyd yn diwedd gweld 2 geffyl, 2 frawd llawn yn gystadlu yn erbyn ei gilydd, a yr 2 ohonyn nhw'n gynenillwyr hefyd. Dyma ni. Tŷ hen Brenin, Horeb Tomboy ag allan o'r gaseg Tŷ hen Diana. Dyma ni y brawd llawn wedyn, Tŷ hen Tomboy. Tŷ hen Tomboy yn amlwg yn boblogaidd iawn. Geraint Davies, y beirniad, di bod yn dod i'r sioe fawr ers 1965. Dyna'i sioe gynta, a braf iddo fe i fod nôl yma yn beirniadu gyda cymaint o gysylltiad clos. Fyny ni'n gweld Geler Mathias o'r march Geler Sparc a'r gaseg Geler Hannah. Scott Gibbons yn arddangos Ronald Kozagi. Dwi'n gweld Scott yn siarad efo'r march o'r holl ffordd. Dwi'n yn siŵr be oedd y sgwrs, ond yn amlwg bod Scott yn deall y ceffyl yn iawn. Ac yn rhoi tipyn o raff unwaith eto. Mae hynny'n adnabyddus o'r ffordd mae Scott yn dangos yn dydi Owen, bod yn wastad ar tenin hir. Yn aml iawn yn gwneud hynny. Mae'n rhaid bod ganddo berthynas da iawn ar ceffyn i wneud hynny. Jake Thomas. Stori side the high flyer yn berchnogaeth Mickey Morris. Mae'r egni'n parhau fan hyn yn y Prif Gylch a'r Prynhawn fi Mercher yn y sioe. Cymaint o floeddio, cymaint o gefnogi gyda'r meirch hun a'r adran dy yn hawlio y llwyfan. I ni'n gweld beirniad fyny, Geraint Davies wedi cael cipolwg cynta ar y meirch. Pob un ohonyn nhw wedi cael y cyfle i deithio o gwmpas y Prif Gylch, ac Owen a David, pob un di teithio yn arbennig o dda. Wedi cael blas da arni. Dyn ni heb gweld un sal rili yn mynd o fewn eisteddfod yna dda. Dim un o'n wedi torri o gwbl. Wedi ymateb yn dda i'r dorf, wedi cynnal i egni, wedi rhoi perfformiad da iawn ymlaen. 14 o feirch yn y dosbarth. Cyfle i'r rheini sy'n dangos i gael 'i gwynt nôl. Ac yn bendost yn y beirniad, dwi'n meddwl. Mae yna dipyn o ansawdd yma, mae yna rhyw... Mae'n ambell un yma'n gallu cipio'r obl gyntaf, dwi'n yn siŵr lle sy'n ni'n mynd i fod yn onest. Falle na i ofyn na i chi nes ymlaen ar ôl i chi cael golwg fanylach. Felly fan hyn, ni'n gweld pennal Apollo yn eiddo i Laura a Matthew Russell, allan o'r march pennal Welsh Guard a'r gaseg pennal Supermodel. Does dim un lle gwag, does dim un sedd gwag yn yr eisteddle. Mae pob un bwlch wedi lenwi o gwmpas y Prif Gylch. A mae'n braf cael gweld ar y bryn gyferbyn ni hefyd, bod yna glaw, mae'r banc yn llawn. Geraint ar y chwith, Mr Geraint Davies, y beirniad o Brydfar Hyd Ddu. Ac y ddoi ohonoch chi gynnau'n gweud cymaint o ddim ymlaen, cymaint o egni a sŵn a sain oedd yma.
Geraint Davies yn y zôn. Yn y zôn, ie. Yn ffocysu ar cyffylen unig. Felly, dyma'r un sydd ar hyn o bryd, eiddo i Meirion, Diane a Caleb Evans o Brydfa Gwynfaes. Gwynfaes sydd yn wledig. Yr ail. Ie, eiddo i Lee Kirkland, bron ar Kawasaki. Ac ychydig mwy o offer. Ie, mae rhai yn penderfynu ac yn dewis i roi tac yn nhw. Mae hynny'n hollol iawn, mae gennym nhw perffaith hawl i wneud. Weithiau mae jyst yn cadw'r cyffyle i ffocysu a mynd yn syth, os liciwch chi. O'r dewisiadau mae Geraint yn neud ar hyn o bryd, beth ych chi'n gweld sydd i mynd a'i lygad beth sydd i sefyll mas iddo fe o ran rhinweddau y meirch? Mae'r un sy'n gyntaf, mae'n ben uchel yn dweud, mae wddog fel cryman. Mae'n tynnu sylw yn sicr, mae'n un sydd yn cynnal i nerth hefyd yn dda. Mae'n geffyl sy'n tynnu sylw yn dweud, felly fi'n credu dyna'r beth sy'n neud mor unigryw yw'r ffaith bod mor ben uchel ac yn mor browd o'i hunan. Fe welwn ni bob un ohonyn nhw yn symud ac yn teithio'n dda, odi hwnna yn ffactor bydd yn bwysig i Geraint? Ffactor enfawr. Mae'n rhaid bod nhw'n cyfro'r tir, bod nhw'n gallu trefeili. Cael un ben yr cylch yn fan hyn i'r llall, gyda cynifer cyn lleiaf o steps mewn ffordd. Ac a fi Geraint yn bendant yn edrych am rhywbeth sy'n symud yn rhwydd ac yn rhydd ac yn gywir hefyd yn syth. Ni Gwynfaes serymledig, fy march Gwynfaes Culwch wrth gwrs, yn enillydd yn bencampwr yn sioe Glanys creu blynedd yn ôl pan fuodd Geraint Davies yn beirniadu, sy'n amlwg yn ffefryn gyda fo, ac hefyd yn bencampwr grywaidd wedyn fan hyn yn y sioe Brynhawn yn ôl yn 2019. Bydde nifer o'r rhain ni'n gweld heddi wedi bod mewn sioe at nifer o sioe yn arwen lan at hon, neu ydyn nhw'n dylan nôl ychydig bach? Yn dibynnu dwi'n meddwl, os mae rhai yn dangos, dwi'n gwybod bod serymledig heb fod unrhyw sioe eto y flwyddyn yma yn ei dal nôl ar gyfer y sioe brenhinol, ac ambell un arall wedi bod i ambell sioe, a sawl sioe, neu mae jyst yn dibynnu dwi'n meddwl ar y calendar a pwy bod brysur mae'r arddangoswyr hefyd. Felly'r tri sydd ar y brig ar hyn o bryd. Gwynfaes sydd yn wledig. Fronar Kawasaki yn ail a Geiler Mathias yn trydydd. Fel y mae ar hyn o bryd. Ddiddorol iawn hefyd, mae'r tri yma'n perthyn eitha agos. Mae'r tri mynd ôl i Derwen Desert Express yn reit agos. Oeddi ddi'r gynnar i fi ofyn i chi. Os oes na ambell un wedi dal llygad? Dwi'n meddwl bod i fod yn gwbl deg, dwi'n meddwl bod y 5 cyntaf wedi dal llygad, a dwi'n meddwl bydd i lawr i dewis person o ran p'un fysa nhw'n dewis. Dwi'n meddwl bod pob un o'r rhai y 5 cyntaf wedi wneud digon i creu argraff ar unrhyw beirniad. Canolfan yr aelodau Dani Sang. Canolfan Prifysgol Aberystwyth hefyd yn llawn. Pob un wedi bachu ar ei sedd ar gyfer y gystadleuaeth hynod y boblogaidd yma. Dorian Lloyd yn arddangos ar ran y teulu sy'n berchen ar ceffyl yma, Meirion, Diane a Caleb Evans, sy'n byw heb fod ymhell o Gyfyrddin. Cynnwyl Elfed. A cydweithio agos gyda Dorian Lloyd a'r teulu? Wel, mae Seren wedi bod fyny yn byw gyda Dorian a Michelle yn ystipyn. Dwi'n sôn Michelle yn byw yn Llanfechain, ddim yn rhy bell o Llanfellin, ym Mhywys. A
A mae i fod yn dim agori, wedi cael berthynas arbennig gyda'r march yma a wedi dangos o i gryn dipyn o lwyddiant. A dyna ni wedi cael tro da. Felly dyma'r un sydd yn yr ail safle ar hyn o bryd. Ei ddoi Lee Kirkland, Fronard Calzaghi, yn fab i Derwen Desert Express, a'r fam wedyn yn gynenillydd yma Fronard Welsh Model. Scott Gibbons yn arddangos. A Scott yn rhoi tipyn o raff i'r ceffyl yma. Geler Matthias, eiddo teulu'r Lloyd, o Llangwirfon, ger Aberystwyth. Yn fab i Geler Spark, sydd wedi ennill yma yn y gorffennol. Yn campio'r stoc ifanc nôl pan fuodd Rob Manship yn beirniadu yn 2011, dwi'n meddwl. Yn dipyn o ffefryn gyda'r gynulleidfa. Wel, a dipyn o trafod wedi bod am y march yma cyn y sioe. Wrth gwrs wedi cael ei troi allan gen Gareth, a mae Gareth Lappin a Kerry Powell yn neud job na ar troi'r cyffil yma allan. A fel o ti'n gweud Owen, mae yna genedlaethau o baratoi mewn ffordd yn dros pan y ti'n sôn am y llinach, a safon y llinach, a safon y meirch. Ie, felly y ceffyl diwethaf enghraifft, mae dyfnder yn perthyn i'r llinach, mae'r teulu Lloyd wedi bod yn magu ers blynydde maith ac wedi cadw i'r un llinell ar hyd y blynydde. Berchnogaeth Arwel Davies, Bryn Meillion y Senator. Mae bu Llechfryn Iarll ac allan ar gaseg Bryn Meillion Lively Maid. A Gethin Turner o Rhuthun sydd yn arddangos. Derek Dykes yw'r gŵr yma sy'n arddangos o ran Jesse Penfold. Gwynfaes Cyleddon Wledig yw'r ceffyl yma, sy'n frawd llawn i'r un sydd yn gynta ar hyn o bryd. Jesse Penfold wedi cael llwyddiant yn y dosbarth y bore yma, gyda'r march ifanc. Llwyn Hywel Nebuchadnezzar, fi'n meddwl, yw'r enw cywir arno. Gwynfaes Cyneddau Wledig, o'r march Gwynfaes Culwch, a'r gaseg Gwynfaes Elliw. A'r glaw yn amharu dim ar y perfformiad. A ti David yn gweud ti'n hoff o weld wrth iddyn nhw drotian bod e'n dod o'r ysgwydd. Yn bendant, mae'n rhai bod yn dod o'r ysgwydd, bod nhw'n gallu symud ymlaen mewn ffordd trwy cyfran tir. Prynhawn, the director, Bradley Merrick, Thornyside, the governor yw'r tad, a Derwen Talar y fam. A hon di bod yn march eitha poblogaidd efo'r gynulleidfa sawl blynedd wan Owen. Ydy, mae hynny'n wir, ni wedi gweld ceffyl yma fwy nag un. Dwi'n meddwl bosib bod wedi ennill yma yn y gorffennol. Be dwi'n sylwi ar y ceffyl yma, tipyn o wilod ar yma, tipyn o be ni'n galw'n Maxen, neu Siwrlen, yn Saesneg Feather, sef y blew hynny ar wilod y drod. Felly, Prynhawn, the director. A mae hwnnw, mae'r Siwrlen yn gallu bod yno neu beidio.
Yndi, mae'r nodweddiad y byd i Cymraeg, mae'n rhaid cael y siwrle yna. A dim bod yn ormodol chwaith. Felly mae rhaid bod y siwrlen o ansawdd Cymreig yn y fe. Wyt ti'n gweld dipyn o siwrlen ar y ceffylau gwedd, ond mae'r ansawdd gyda'r brydau Cymreig yn wahanol. Wyt ti'n eisiau fod mor drwchus rhyw ffordd? Thorn side the high flyer, Jake Thomas. Dyma berchnogaeth wrth gwrs Mickey Morris, sydd yn dipyn o gymeriad y myd yr Cobiau Cymreig. Ac mae hon yn march sydd wedi bod yn ennill fel yn ifanc. Yn ifanc, wedi bod ail dwywaith yn y gorffennol. A wedi cael ei werthu am bris mawr iawn rhai blynyddoedd yn ôl. Dwi'n meddwl dros 10,000. Thorny side the high flyer. Oes na dipyn o drin a thrafod wedi bod o flan llaw y dosbarth yma? Gyda'r ceffylau? Ie, gyda hon yn enwedig. Bydd Mickey Morris yn gyrru'r march yma a milltiroedd bob dydd i gael o'n ffit. So wedi wneud gyda ceffylau, gyda fo march enillodd y march blynyddoedd ôl i Valley Great Britain. Fi oedd yn gyrru hynny am milltiroedd a milltiroedd pob dydd i paratoi neu gan nhw'n ffit ag at y sioe. Dyma ni Prynhawn Kingpin. Dyma berchnogaeth Mark Roberts. Gael ei arddangos gen Simon Pring. Dyma'r Thorny Side y Jackpot ag allan o Prynhawn Miss Magic. $14 yn y dosbarth. A phob un o ansawdd uchel. 8 wedi beirniadu hyd yn hyn. Felly 6 ar ôl. Mae yna 14 o feirch hŷn wedi dod i gystadlu ar y Prynhawn di Mercher fan hyn yn y sioe fawr. Mae yna 8 wedi beirniadu a mae yna 6 ar ôl. Mr Geraint Davies yn cael cyfle i gael golwg manylach ar y meirch yn teithio yn ogystal â'r gwedd. Pennol Apollo yw'r march yma. Un sydd wedi ennill dipyn yn y gorffennol yn sioe lleol a wedi ennill yn sioe Llambed fel march. Y march Pennol Welsh Guard allan o'r gaseg Pennol Supermodel. So dipyn o gwaed gwell am brimor yn rhedeg trwy'r march yma. Yndi gweld y siwrlen ar sawl un o'r meirch. Oes, mae hynny'n bwysig i gael y siwrle o ansawdd dda. Felly mae'r siwrlen yn cael ei gysylltu gyda'r brydau Cymreig. Mae'n rhan o'r llun hynny sy'n gwneud i geffyl edrych yn Gymraeg. Yn ogystal â pa rinweddau eraill? Felly wyt ti'n dechrau gyda'r pen, wyt ti eisiau'r cyseb bod yn fach, wyt ti ddim eisiau fod nhw'n fwy na llon llaw, wyt ti eisiau'r llyged fod yn fawr, wyt ti eisiau'r i'r dalcen fod yn llydan hefyd. Wyt ti eisiau gweld tipyn o ffroenau, wyt ti eisiau bod ti'n gallu rhoi ddwylo mewn i'r ffroenau, dyna pa mor fawr sy'n eisiau nhw fod. Ti eisiau'r gwddwg fod fel cryman, ti eisiau fod yn hir, wrth gwrs, mwyn medru marchogaeth nhw. Ti eisiau'r cefn fod yn fyr, ti eisiau nhw fod yn gryf tu ôl. Ti eisiau, gyda'r symudiad wedyn, ti eisiau gweld y penglin yn cael ei godi a bod nhw'n estyn y gos ymlaen. Gyda'r asgwrn gwylod ar wylod y gos, maen nhw'n galw'r asgwrn ar y canon. Ti eisiau'r canon i fod yn fyr, a wedyn gyda'r drod, wyt ti eisiau'r drod i fod yn fawr, a wedyn gyda'r siwrlen, wyt ti eisiau tipyn o siwrlen, a bod yr ansawdd ddim yn rhy gwrs, bod yn fel felfed. Felly dyna sy'n neud y bryd Cymraeg beth yw e. Mae yna hen ddywedir yn does, a mae ddim i am ddweud, bod ddyle bod caseg Cymraeg a pen fel Brynhines, ond pen ôl fel cogydd yr ysgol.
Ie. Bod digon o... Digon o pŵer na, ond yn hardd hefyd. Ie. And for you people in the grandstand, Bydd y dywediad yna'n aros dyfion sbel, David. Dyma ni Rheideilian Morning Thunder. Wrth y marth trefais Black Flyer. Ac allan o gaseg sydd â gwaed Brif New Image yn ddi. Dyma chnogaeth Matthew Launder o Llanerfil ger Llafagreinion. Yn cael ei arddangos gen Bryn Jones. A ni'n gweld Geraint Davies y beirniad o frydfa'r hyd fi yn cael cipolwg, di bod yn dod i'r sioe frenhinol ers 1965 ac wedi dechrau brydfa'r hyd fi nôl yn y flwyddyn 1979 pan briododd gyda Mandy. Ac mae e yn beth teuluol yn dweud, yn ddiddordeb teuluol i Geraint. A'r Rhys a Catrin, y plant, hefyd yn ymwneud â'r ceffylau. Yn diddori dipyn ym myd y ceffylau. Wedi cael llwyddiant ysgubol dros y blynydde fel brydfan, do, fan hyn yn y... Do, gyda'r adran ec a'r adran da, i fod yn deg iddyn nhw. A Geraint wedi beirniadu'r adran ec rhai blynydde nhw, cael y cyfle iddyn nhw i farnu'r cofiau Cymraeg erbyn hyn. Ti hen tomboy, allan o'r march horeb tomboy ar gaseg ti hen Diana. and this will be the last of the individuals. And then the judge will have a further look at these stallions before deciding who wins this class number 97, stallion 8-year-old and over. Y Prynhawn yma yn Llanelwedd, ac ar hyn o bryd i ni'n edrych ar y march hun ola i gael ei feirniadu. Treafon Myrddin yn eiddo i Daniel Richardson. Allan o'r march Danaway Desert Storm ar gaseg 7 Magical Sapphire. Brydfa Danaway. Teulu Ratchels wedi cael llwyddiant yr wythnos hon yn barod. Do, gyda Danaway Jolene yn gynharach heddiw. So fydd yna dipyn o gystadlu, dwi'n meddwl, erbyn i ni gyrraedd y prif y Cymhwriaeth, mi fydd yna dipyn o drwch o ran ansawdd, to. A mae yna lot o fuddsoddiad gyda'r meirch yma gan wahanol deuluodd yn dos. Oes, mae'n debyg, dyn ni'n gweld bod bod lot o'r un llinach yn rhedeg trwy'r ceffylau sydd yn llwyddiannus, a dyn ni'n gweld fatha blwyddyn nesaf i rhywun arall yn beirniadu, a fydd rhyw llinach arall neu rhyw gwaed arall yn dod i'r brig oherwydd be mae person yn hoffi, to. Ie, mae'r sefleoedd yn aml iawn ar y llinach yn ddibynnol ar y beirniad ar y flwyddyn hynny, felly mae pob un beirniad yn chwilio am rhywbeth gwahanol. Wyt ti eisiau cysondeb yn y teip, felly yn aml iawn, pan wyt ti'n cael cysondeb mewn teip, wyt ti'n cael cysondeb wedyn yn y llinach hefyd. Felly yn aml iawn, bydd ti'n gweld yr un gwad yn dod i'r brig rhai blynydde oherwydd y beirniad. Mae yna gymaint o edrych mlaen, a mae'n wir i weid bod y dosbarth yma yn... Mae yna lot o adeiladu yn dos tuag at y dosbarth yma, a pwysau falle o ran safon. Odi chi wedi cael eich pleisio gyda'r 4 ar 10 sydd wedi dod i'r cylch heddi? Felly, gyda'r dosbarth eleni, 14 sydd wedi ymgeisio,
ond byddwn ni'n gweud bod sawl un o'r rhain yn hyddiannol o'r wobr gyntaf, sawl un ohonyn nhw wedi cael y wobr gyntaf yn y gorffennol. Felly mae'r meirch mewn rhes, y meirch un gyda'r gystadleuaeth olaf fan hyn ar adran dy ar Prynhawn di Mercher. Gwynfau seremledig sydd yn y safle cyntaf hyn o bryd gyda Dorian Lloyd wedi cael ei tynnu nôl fewn. Ac wrth cyn enillydd fan hyn yn y sioe brenhinol. Yn ail wedyn, Ronald Calsagi gyda Scott Gibbons. A mae Gwynfais y Cyleddon Ledig wedi symud fyny cwpl o safleoedd i'r drydydd safle. Dwi'n meddwl wedi lan o'r 5 neu'r 6 safle i'r trydydd safle. Yn frawd llawn wedyn i'r un sy'n gynta. Rhai blynyddoedd nôl, fi welson ni Gwynfais Cyleddon Wledig a Seren Wledig yn mynd ar wobr gynta. Dyrnod Cyleddon Wledig oedd ei sawl blwyddyn yn ôl, ond Seren Wledig sy'n mynd â hi heddi hyd yn hyn. Odych chi yn meddwl mai fel hyn fydd hi'n aros? Dwi'n amed dyma fel fydd i Owen, ond dyw'r het heb rili os geto all unrhyw beth digwydd nes i'r het ar y ffordd. Dwi'n meddwl bod y ffaith bod y tynnu'r march yma mewn ar y brig ddwywaith, mae hwnna'n galanogol i'r ceffyl hynny wedyn yn diwe. Dwi'n meddwl fydd yna newidiadau rhagor, ond gall unrhyw beth digwydd wrth gwrs, ond dwi'n meddwl mae dyma fydd i erbyn y diwedd. Wy'n siŵr bod Dorian Lloyd a'i galon yn iwddog. Siŵr, mae'n amser eitha pryderus i just aros ar gyfer yr un pan ddaw'r het na ffwr. Felly'r 4 ceffyl yma, nid ydych sôn yn gynharach am Derwen Desert Express. Mae'r 4 cyntaf yma yn perthyn yn reit agos i Derwen Desert Express. Dwi'n meddwl bod hynny wedyn yn arwydd o gysondeb y teip. A'r teip o bosib mae Geraint wedi chwilio am heddi. Mae'n driw i'r teip. Mae wedi bod yn driw i deip drwy'r dydd yn diwe. Heddi a ddoe. Mae'n gwybod beth mae'n chwilio am. A dwi'n meddwl bod wedi bod yn ddig hapus gyda hyn mae wedi gweld o'i flanau. Cyn ni, Mr Geraint Davies yn cael cipolwg arall. Y glaw, y cynnwrf, y sŵn, di amharu dim ar y beirniadu. Eiliadau ola yma i sicrhau bod e'n hapus a'i benderfyniad. Pryd fydd yr het yn dod i ffwrdd? Mae'n camu nôl ti'n at y stiwardiad rwan, sydd yn gyfni weld. Mae yna cydweithio gwych di bod rhwng y stiwardiad a'r beirniad drwy'r wythnos. Oes, maen nhw yma bob blwyddyn yn ffyddlon ac yn gwybod ei swydd. Yn ymwybodol hyn sy'n rhaid i'w wneud i ni'n siŵr bod y dosbarthiadau ar sioe yn rhedeg yn ysgol. Yr het i ffwrdd. Dorian Lloyd y chyd i ymlacio. A llong cyfrchiadau i Meirion, Diane a Caleb Evans, sef y rhai sy'n berchen ar y ceffyl yma o Brydfa Gwynfais. Yn llawn o wad Gwynfais Culwch y tân cyn enillydd yma yn Prif Campwr nôl yn 2002 a'r fam wedyn Gwynfais Elliw. Seren Wledig yn dychwelyd y mae Llanelwedd i ennill unwaith eto. Dwi'n siŵr fydd pawb yr holl gysylltiadau mor fawr o'r llwyddiant. Pryd nath i ennill o'r blaen? Nôl yn 2019, y sioe cyn Covid. A Gwynfais Seren Wledig hefyd yn hapus iawn ar benderfyniad. And 1190 owned by CJ Merrick with Prynhawn the Dictator. Llongyfarchiad i nawr. A noddwyr y gystadleuaeth hon ydy Prynhawn. Allai ond dychmygu'r sain fydd yn dod o'r eisteddle pan fydd Dorian Lloyd ar garlam. O'r set i bob gystadleuwyr. Felly, diolch o galon i Mr Williams. It's lovely to see the sponsor, Prynhawn's Insurance, which is the main man at Prynhawn's, Mr Roland Williams, presenting the rosettes to each. Y ceffyl yma wedi cynnal
i egni hyd y diwedd yn diwedd. Mae'n benychel o hyd. Mae'n geffyl sioe byddwn ni'n gweud. Mae'n geffyl sydd yn codi'r foment yn dda. Un sy'n ymateb i'r dorf ac yn un profiadol erbyn hyn hefyd wrth gwrs, sy'n un sydd wedi ennill sawl sioe wedi ennill yn Llambed yn y gorffennol yn ogystal a sioe Glynysg a hefyd yn y sioe Prynhawn. Ac mae'n ysu fynd. The winner is number 1181. In second place, 1185. In third, 1193. In fourth, 1188. In fifth, 1179. And in sixth, 1190. And we will be moving on to the Stallion Championship, which means the winner between the Junior Stallion and the Senior Stallion. And you saw this Junior Stallion earlier on this morning. Uchelgais pob un sy'n cystadlu yn y Prif Gylch yw cael y cyfle i'r rhedeg o flaen yr eisteddle. Mae'r egni yn codi fan hyn wrth i gwynfais seren wledig ddangos I hun a llongyfarchiadau gwresog I Meirion Dian a Caleb Evans ar ddod yn fuddigol. Y march buddigol yma ar Prynhawn fi Mercher yn y sioe yn Llanelwedd. A mae hyn yn hyfryd yn dwi. Golygfa bendigedig. Gweld gwynfais seren wledig yn mynd ar y brif wobr yn y Prynhawn. Yndi, yn braf o gweld Dorian yn dychwelyd eto I ennill ac y Gareth Andrew, ffrind I Dorian sydd yma ni'n dal y ceffil. A cymaint o waith tîm yn dos wrth baratoi ar gyfer y sioe. Anhyfedd iawn. Y ceffil yma'n frawd i'r un ath ennill y dosbarth ifanc i'r merch hefyd. Y ddau yn feibion I gwynfais Culwch. Felly fydd y ddau frawd yn dychwelyd I fynd ar bencampwriaeth y merch yn y man. Sy'n ychwanegu at y gystadleuaeth? Ydy, mae hynny yn wir, ond fel ydych chi'n sôn yn gynharach, mae'r llinach yn codi'r brig yn aml iawn yn arwydd o'r teip, cysondeb y teip gyda'r peirniad. Mae'n y gyfle nawr I bob un o'r meirch I gael cyfle ola i'r rhedeg o flaen y brif eisteddle. A mae hyn yn olygfa hyfryd yn dwi bawb sydd wedi talu tocyn I ddod mewn i'r sioe ac I gael y cyfle I eiste. Chwarae teg, mae'n Hara George yn fan hyn gyda ti hen Tombai wedi newid sawl lap o'r cylch yma. A chwarae teg iddi, wedi mynd rownd yn dda iawn. Oh, what a wonderful show. You know what's coming next? It's getting hotter and hotter as the day goes along. We're going to... Wel, Dorian Lloyd, dyma chi gŵr bonheddig wedi ennill y dosbarth nerch un yn y sioe Frenhinol. Sut ti'n teimlo? Mae'n rhywbeth oedd yn dosti o blaen, rhywbeth ti beth I mewn roed I geiriau, dim geiriau da teimladiad, fel oedd dosti un yna, mae'n wir, mae'n geffil mor special I fi, mae wedi bod efo ni, wel, mae 10 mlynedd wan i'r flwyddyn ys i cychwyn dangos, oedd yn 2 oed, neu 2 oed pan ddoth atyn ni gychwyn, a mae wedi bod ma o blaen mae wedi curo'r Junior Stallion Class dwyweth, yr ail dro nawr I guro'r merch un, so mae'n boi'n consistent,
Dim byd tebyg iddo fe. Na, wel, dim yn ystod gari. Cyn i weld beth mae Geraint y fel nawr. Wel, pob lwc i ti yn y pencampwriaeth ac agweddill y ddiwrnod a mwynhewch yr eiliad yma. Diolch Ianna, diolch. The junior and the senior stallions combining to make the choice who is the best stallion in the Welsh cob section here this year. And then we go on to the male champions. There's a quote from yesterday's good time and compete. And of course, for this Stallion Championship, they're competing for the Mr. Dewi Jones of Ammanford Memorial Trophy, and also the Royal Welsh Agriculture Show Special Rosette, kindly given by Mr. D.L. Jones for the best stallion from class 96 and 97. I believe that as the moment stands, there's only 3 forward, which the 2 senior stallions that you've just seen in first and second place, and then the junior stallion from the morning. Wel, mae wedi bod yn brynhawn ardderchog fan hyn yn Llanelwedd. Dosbarth ardderchog o'r meirch hŷn. 40 ohonyn nhw, ac i'r brig, fe ddath Gwynfaes Seren Wledig. A nawr, i ni'n cael y cyfle i edrych ar bencampwriaeth y meirch gyda'r adran dy. David ac Owen yn gwmni fi hefyd. Roedd Calzagi ar ail yn y dosbarth hŷn, dyn ni wedi gweld ar y sgrin. Ie, eiddo Lee Kirkland, fan ddrwg da fi, ie. Y fab i Derwen Desert Express. A'r fam wedyn Ronald Welsh Model. Mae ni Dorian Lloyd, heb gael gormod o saib ers rhedeg ddiwetha. Ac yn ail ymuno ar Prif Gylch ar gyfer y bencampwriaeth yma. Ie, Gwynfaes Seren Wledig. Yn fab i Gwynfaes Culwch a'r fam Gwynfaes Elliw. Mae wedi bod yn brynhawn drydanol fan hyn yn Llanelwedd. Wnaethon ni fwynhau dosbarth y meirch hŷn gyda'r adran dy, pan ddath Gwynfaes Seren Wledig i'r brig. Nawr, i ni'n edrych ar bencampwriaeth y meirch gyda'r adran dy. David ac Owen hefyd yn gwmni fi. Dyn ni'n gweld dim ond 3 sydd yn y cylch. Y cyntaf a'r ail o'r dosbarth ni newydd bod yn dilyn, a'r cyntaf o'r dosbarth i'r rhai iau. Felly, dipyn o gysadleuaeth. Mae pob un wedi cael y cyfle i trotian o flaen yr eisteddle a rwan fydd Geraint Davies yn mynd rownddo nhw y beirniad i weld i dewis pwy fydd pencampwr y meirch. Ie, felly Llwyn Hywel, Nebu Chanza, eiddo i Jessie Penfold, enillydd y march ifanc y bore yma. Yn fab i Gwynfaes Culwch a'r fam Prynhawn Super Lady. Ail yn y dosbarth y meirch hŷn, Ronald Calzagi yn ogystal a Gwynfaes Seren Wledig sef enillydd y meirch hŷn. 2 frawd yn y dosbarth yma ar y 2 pen. Gwynfaes Culwch i'w tad Seren Wledig. Ac mae yna benderfyniad yn ddiwrnod ardderchog i Gwynfaes Seren Wledig yn cipio'r wobr gynta yn y bencampwriaeth i'r meirch. And if they're
Wel, am ddiwrnod I Meirion Diane a Caleb Evans wedi cael llwyddiant yma yn y gorffennol wrth gwrs. Y tad Gwynfaes Culhwch wedi mynd ar bencampwriaeth yma nôl yn 2002. Ond y llinach yn paratoi yn o hyd yn codi'r brig fel hifen. A diwrnod Gwynfaes Seren Wledig yw hi yn ennill dosbarth neu pencampwriaeth y meirch. Mae wedi mynd cam ymhellach na 2019, gos oedd yn gymerodd yr Gylch yn yr cysylltiaeth yma. Ydy, mae hynny'n wir. I'w frawd, fel mae'n digwydd bod, sef Gwynfaes Cyledon Wledig oedd yn drydydd yma heddiw. Lle fydd na ddathlu heno. Dwi'n meddwl y gil bencampwriaeth wedyn yn mynd I Fronarth Calzaghi, eiddo I Lee Kirkland, yn cael ei arddangos gan Scott Gibbons, yn fab I Derwen Desert Express ar gaseg Fronarth Welsh Model. Beth yw e am Gwynfaes Seren Wledig sydd wedi pleisio Geraint yn gyment? Dwi'n meddwl just yr pitch na sydd gyda ddo. Lle mae ben o, mae gyda fo ben I lun yn arbennig, mae gymalef yn lan, mae cwmffon ar ben, reit ar top, ac yn just plesio, yn sefyll yma ni wan, dyn ni'n gweld bod o'n edrych yn special. Dwi'n meddwl bod yn geffil sy'n mwynhau sioe, mae'n un sy'n codi'r foment yn dda iawn, mae ben yn uchel drwy'r amser, a fel sy'n sôn, mae gymalef, am farch o'i oedran, mae gymalef yn lan iawn hefyd. A mae wddol gyfer Cryman, mae dipyn o ben llunyn, fel ti'n sôn, David, yn perthyn iddo fe. Felly Gwynfaes Seren Wledig I ddwrnod yw I heddi. And in reserve, 1185, Lee Kirkland with Fronarth Calzaghi. Dyw'r glawn am Harry dim ar y cystadlu a'r dathlu fan hyn yn y Prif Gylch ar Prynhawn ddydd Mercher. I ni'n parhau ar pencampwriaethau. Pencampwriaeth o gwrywod i'r meirch, yr ebolion a'r adfeirch gyda'r adran dy. Ar hyn o bryd I ni'n gweld Gwynfaes Seren Wledig wedi cael Prynhawn llwyddiannus iawn a Dorian Lloyd wedi cael gwres I drad yn arwen y march o gwmpas y Prif Gylch. Ond Gwynfaes Seren Wledig ddim ar ben ei hun yn y bencampwriaeth. Na, Fronarth Calzaghi oedd yn mynd ar Gylch, na berchnogaeth Lee Kirkland, yn mab I Derwen Desert Express, ac os dwi'n iawn, Owen, Fronarth Welsh Model hefyd. Ie, mae hynny'n hollol wir, felly mae'r fam I Fronarth Calzaghi wedi bod yn bencampwr yma yn y gorffennol sawl blwyddyn nôl erbyn hyn. Reit, pwy eitha hi? Allan o'r cesig ar... Ydych chi'n gofyn wan. Fan hyn. Dwi'n meddwl te Dorian sydd wedi cael hi. Dwi'n iawn? Ie, dwi'n meddwl gyda'r meirch, bosib fydd na ebol gwryw ifanc yn dod nôl I gysadlu am y bencampwriaeth. Wel, dwi'n siŵr, doedd na ddim y belasu oedd yn enillodd ag eitha Gylch ddoe, so os oes rhywun wedi dychwelyd, dwi ddim yn siŵr. Dwi'n meddwl dyna dyn ni'n disgwyl fan, dyn ni'n falle'n disgwyl I weld y pencampwriaeth gwrywedd, dwi'n meddwl, ond posib mae
Gwynfaes fydd yn mynd ar teitl hynny. Ond i ni'n aros ar hyn o bryd i weld a oes na unrhyw rhywbeth ifanc gwrywaidd yn dod nôl. Wel, dwi'n debyg o beth ni'n clywed fan hyn yn y blws Sylwebaeth i fod nhw wedi gwobrwyo'r pencampwriaeth gwrywaidd i Dorian Lloyd a Gwynfaes Seremledig. A dyna ni, fydd y cesig yn dod fewn i gysadlu am gwpan siwr tywysog Cymru, sef y brif bencampwriaeth y cobiau Cymreig yn y sioe eleni. Felly fydd eglwys fach Nelly yn dychwelyd. I ni'n dod i ben llanw y pencampwriaethau yr adran dy. Dyma ni y gorau o'r goreion o'r cobiau Cymreig. A pob un ohonyn nhw am gael gafel ar cwpan siwr tywysog Cymru. Dyma ydy'r uchelgais i bob un sy'n magu'r cobiau Cymreig i gael fod yn y cylch yma gystadlu am y cwpan. Ac mae'r pedwar sydd yn deilwng yn y cylch gyda ni fan hyn. Felly mae gyda ni Danwy Jolene ar y sgrin ar hyn o bryd, eiddo atrol. Teulu'r atrol. I oedd cil bencampwr benywaidd heddi. Wrth gwrs, mae'r march Gwynfaes Seremledig yn y lled y dosbarth i'r Meirch Hun. A mae safon y bencampwriaeth yma yn dangos safon yr adran fel cystadleuaeth. Yn bendant, ni'n gweld sawl un arbennig yma hyn. Gwynfaes Seremledig ar dan i berfformio, a fel wedys ti gyda wedi cadw'r egni i'r diwedd. Ie, wedi cadw'r egni yn ben uchel o hyd, ddim wedi gwywo o gwbl, a dyna yw'r challenge gyda'r cyffyle. Mae'n aml iawn i cadw, i cynnal yr egni hyd y diwedd. Chi wedi cael cipolwg ar y cyffyle i gyd. Owen, pa un wyt ti'n credu eitha hi? Wel, dwi'n meddwl bod hi rhwng eglwys fach Nelly a Gwynfaes Seremledig i roi ymhen ar y bloc. Dwi'n mynd i weid y gaseg. David Oliver. Yn dibynnu dwi'n meddwl sut maen nhw'n symud rwan allan mynd naill ffordd. A dwi'n meddwl bydd i lawr i'r perfformiad yma o bain yr eisteddle. Felly dwi ti ddim yn ateb. Marciau llawn i Owen. Hele, beth amdano ti? Wel, ie, digon teg. Wedi serchu at Gwynfaes Seremledig, felly na i stico Yna fe. gyda Meirion Diana Caleb Evans a Dorian Lloyd wedi wneud gwaith gwych yn dangos y march. Dwi'n meddwl bod y ddau yn hollol heddiannol o'r wobr, cofia. Seremledig yn ogystal â'r gaseg eglwys fach Nelly. Y ddau'n esiample da iawn o'r bryd. Y ddau'n heddiannol o'r gwpan, wrth gwrs. Eglwys fach Nelly gyda Geraint Lewis a mynd y flaen reisteddle yn y glaw ac a gaseg yn edrych o fod i'n mwynhau. A'r ffroenau ar agor fel y ti'n sôn gyda Owen, bod hwnna mor bwysig. Ydy, mae'n drawiadol yn diwe, a mae'n dangos bod nhw'n fryd Cymraeg hefyd. Mae'n un o'r nodweddion hynny, ti'n edrych yno mewn bryd Cymraeg. Danwy Jolene, wrth gwrs, ar dorf yn cymeradwyo. Dyma'r is-bencampwr yn y bencampwriaeth benywaidd yn gynharach. A teulu'r Actuals wedi bod yma ers amser. Wel, wedi bod yn cefnogi'r sioe yma yn selog ers blynydde maith yn dyn nhw. Wedi cael llwyddiant yma yn y gorffennol. Yn aml iawn yn codi ar y brig ac cael llwyddiant unwaith yn rhagor leni. Y teulu o dde Lloegr. Ie, wir, ie. Felly, mae hon yn gystadleuaeth ddiddorol bydden ni'n dweud. Bydden ni'n gweud bod y safon yma leni gyda'r uchela ers sawl blwyddyn. Sy'n ni'n dweud. Mae hwnna'n codi calon.
Ond dwi'n hoffi'r march yn fawr iawn, a dwi'n hoffi'r gaseg yn fawr iawn. I fod yn onest, pwy bynnag ffordd mae hyn yn mynd, ond yn hyddiannol. Ond dim ond un person sy'n cael dewis heddiw. Ie, diwrnod Geraint yw i. Dyma fe. Ond y march yn edrych yn arbennig o hyd wedi cynnal yr egni heb gwywo dim. Y gwdd fel cryman wrth gwrs. Ond y gaseg yn ffres iawn hefyd ar yr un pryd wedi cystadlu'r bore yma. Oedd nob naw yma, actually, i feddwl bod wedi cystadlu dipyn bore yma, wedi bod fewn ac allan o'r lori. A mae gyda'i ebol neu ebolus o ddeithanu hefyd sy'n tynnu wrthi. Felly i gael caseg sy'n magu i edrych mor dda hyn, mae'n dipyn o gamp. Davies. Cerdded nôl ymlaen. Eglwys A fach. mae'r het i ffwrdd. Ac i ba gyfeiriad eiffau, y gaseg neu'r march? Owen? Owen. Wel, dwi ddim yn gwybod. Y march. Y march. Elen, ti sydd wedi mynd a'i heddi? Dda iawn ti. Dorian Lloyd arbennig ddigon. Ardderchog. Ie wir, Gwynfaith sy'r yn wledig yn y siampl da iawn o'r bryd, yn linach arbennig iawn, yn linach sydd wedi codi'r brig yma fel hifen ar hyd y blynydde, epil i Gylch, wel Gylch unan wedi ennill yma nôl yn 2002, a'i epil yn ennill yma dro ar ôl tro bron yn flynyddol, cofia. Felly, A mae llongyfarchiadau. gweld y berthynas yn dwy rhwng yr un sy'n dangos ar ceffyl ac yn dod i ben llanw fel hyn, mae'n hyfryd Yn yn dweud. arbennig, a dwi'n gwybod bod Dorian a Michelle yn gweithio galed iawn gyda'r ceffyl yma, ac wedi rhoi dipyn o waith fewn i gael y ceffyl yma'n iawn dros y blynydde, ac mae wedi talu nôl rwan, chwarae teg iddyn nhw. Heb anghofio'r is-bencampwr hefyd wrth gwrs, eglwys fach Nelly, ei ddwy Elgan Evans, yn ferch i Geler Glyndwr a'r fam Prynhawn Southern Breeze. Felly, llongyfarchiadau mawr iddo fe hefyd. Geraint Lewis, dwi'n meddwl, sy'n dangos fan Elgan wrth yr ebol. Felly, dau esiampl da iawn o'r bryd fyddwn ni'n dweud. Mae'n y gysondeb yn sicr yn y teip. Mae'r ddau'n debyg iawn o ran ei golwg. A'r ddau wedi rhoi perfformiad da iawn heddiw. Ond diwrnod Gwynfaith yw i heddi. Unwaith yn rhagor, nid y tro cyntaf nhw, ond dwi'n siŵr bod Meirion a Diana Caleb yn edrych ar y dosbarth yma a diddordeb. Ac yn cael gafel ar gwpan siôr tywysog Cymru. Yr wobr sy'n cael ei roi i ben campwr yr adran de, y cobiau Cymreig. A dyma'r wobr maen nhw moyn. Dyma'r wobr maen nhw'n disyrfyd, fe. Wel, ie, mae'n dipyn hanes yn perthyn i'r cwpan, wrth gwrs cafodd ei roi am y tro cyntaf yn 1918. Dyma yr eildro i frydfa Gwynfaith fynd ar cwpa. Mi am y tad y Gwynfaith Gylch ar cwpa nôl yn 2002. Wedyn ni Meirion yn y shot yn fanna, perchenog y march. Just cuddio tu ôl i pen y ceffyl. Ie, Meirion o Gynnwyl Elfed. Arbennig ddigon yn hapus tu hwnt. Na chi lun sy'n adrodd stori. Yn wir. Ond yn heiddiannol tu hwnt hefyd fyddwn ni'n dweud. Felly da iawn i Meirion, Diana Caleb. Mr. Geraint Davies of the Prif down there in Gymraeg manager. But judging at this year's Royal Welsh A glaw yn ychwanegu at drama'r dydd. Di braidd, a beth ti'n mynd diwrnod mor braf, a just wrth i'r cwpan gael ei cyflwyno, mae'n tywall y glaw. Ond dim pall ar y dathlu fan hyn, ar wedd, i'r prif bencampwr y cobiau Cymreig, Gwynfaith Seren Wledig. Eglwys fach Nelly in the ownership of J. Elgan Evans. A Gareth Andrew yn cymryd ar y wennau i gael rhyw hedyr bach am Gylch y Cylch. Gareth yn adnabyddus iawn. Mae Gareth yn gallu gwneud rhyw 3 lap i lap unrhyw person arall. Mae yna hynny ddechrau bach fan, yn siŵr y Gareth yn mynd i fi hynny, ond mi oedd o yn enw eitha gyfarwydd. Ydy Gareth Andrew.
Wel, Meirion arbenni ddigon yn codi'r cwpan. Nid am y tro cyntaf, wrth gwrs. A bosib, nid am y tro diwetha chwaith. Yna chi Dorian Lloyd sydd wedi cael gwres i drad y Prynhawn yma yn y Prif Gylch a wedi llwyddo'n ysgubol yn arwen Gwynfaes Seren Wledig i'r safle cynta. Pen campwr y cobiau yma yn Sylwebaeth yn 2023. Wel, na chi, mae'r sain yn adrodd stori o lwyddiant ysgubol. Gareth Andrew yn arwen Gwynfaes Seren Wledig i'r brig. Dyma chi ben campwr y cobiau Cymreig yn y sioe fawr yn Llanelwedd 2023 a llongyfarchiadau mawr i Meirion, Diane a Caleb Evans. Wel, wedys ti David Oliver bod Gareth fan hyn yn ddangoswr o fri, bod stamina yn o fe yn ogystal â'r cofyn. Dwi wedi digwydd yma sawl yn y blynyddoedd diwetha, sawl blynedd nhw, beth ystio Wardyn yn chweryledd â Gareth yn y Cylch i drio gael allan. Lap arall, round a fo, a weithiau i prannu pwynt ryd. Oedd wedi cael y safle o ddeisio Gareth, ond mae o'n... Dyn ni'n cael dipyn o hwyl efo Gareth. A mae yna gymeriadau yn dos yn y byd cyffelau? Yn bendant. Mewn pob... mae yna dipyn... Dyn ni'n cael bach o sport o fynd yn ymwneud. Mae hynny'n wir. Mae dipyn o gymeriad y perthyn i'r ceffyl, ond mae'r pobl tu ôl i'r cyffelau yn gymeriadau mor fawr a'r cyffelau hunain. Ac i ni'n barod nawr i gael yr emosiwn ac i gael y stori y tu ôl i brif bencampwr y cobiau gyda Hannah. Wel, Mr Lloyd, ti bach yn lypach, ond fi'n gweld y gwen yn fwy o seis o byth. Llongyfarchiadau enfawr mawr awr i chi. Diolch yn fawr. Dwi'n mynd poeni fy glaw nawr, Ionas. Ti'n gwybod neb yn poeni fy glaw nawr, oes e? Be mae hwn yn golygu ti? 2019, sori fe, nillwch chi, ond heddi chi mynd â llwyth o bencampwriaethau gatre. Yn meddwl y byd, da ni bod ffodus iawn o Meirion a Diana, Caleb o Brynhawn Gwynfaes i berchen. Dros blynyddoedd, maen nhw bod yn gyrru cyffalenion. I'n onest, mae hwn i fod yn special os y diwrnod cyntaf o ffat ni. Heddiw mae wedi cael ei ddwrnod yn y marn ni, mae'n heiddi bob tamed o'no fe. So, dwi'n biased, ond dwi'n hapus dros ben. Allwch chi fod mor biased o'ch chi moyn, mae rhaid i weid, pan o'n i'n gwylio pencampwriaeth fyna fe nes i weid i fi, Dorian sydd yn mynd i fynd â hi. Dim problem, mwynha pob eiliad o hwnna'r aros i lan ar y Cloud9 na nes bod chi ised o lawr, ond mwynhewch e. Llongyfarchiadau mawr iawn i chi. Wel, diolch yn fawr i dau am yn siarad ni drwy'r ysbodiadau gwych yna o'r yma. O'n bleser i fod yma yn y tŵr, i siŵr bod chi wedi mwynhau yr Eisteddfod. Wel, aros chydig rydau am y dred. We are nearly ready for the parade, but we've got a few short minutes, and we want to introduce particular team for you while we're waiting, and this is the horse ambulance, and this kit is owned by Philip Smith Maxwell in Worcestershire, and you've all seen it parked up here in the collecting ring all week. Well, thankfully we haven't needed to use it. We've had to use the human ambulance a couple of times during the interhunt heats, but this has thankfully been parked up, and we hope to press it into action this week. It's driven by Alan Lewis, a familiar face here in the main ring in the Royal Welsh, and he covers a lot of major events, including of course the Race Course and the Welsh points and the county and agricultural shows here.
Now the ambulance is designed to rotate the body and turn in both directions. This ensures that people in can walk in a straight line on and off the trailer, avoiding twists and turns and make further force after it's gone on. There are two padded partitions to ensure stability and absolutely used on a couple of occasions, and it's very safe.